Холобура, тыа хаһаайыстыбатын тэннээн көрдөххүнэ, аныгылыы олох диэн мин араас регионнарга баран көрөн кэллим. Уонна биһиги хомойуох иһин этэбин, аһаҕастык этэбин, биһиги лаппа хаалан иһэбит. Атын даҕаны регионнартан, атын даҕаны дойдулартан бу сүөһү көрүүтэ биһиэхэ дьиҥинэн эффективнэй буолуохтааҕын биһиги бэйэбит оттон билии тиийбэтиттэн уонна бэйэбит бу маннык хайдах эрэ бу олоххо хайдах табыллан хаалбыт оннук. Холобура, 100 сыл, 500 сыл түр турбутун курдук хотоннорбут билигин даҕаны оннук тураллар хорох түгэннэргэ. Ол иһин то бу саҥалыы чэпчэки конструкциялаах хотоннорго көһөн, биһиги ынахха условияны улаатыннаран үлэлиэхпитин сөп. Барыта билигин туох учет в шаговой доступности. Барыта бар. Уонна хөптөөх микроклиматын оҥорон ынах элбэх үүтү уонна элбэх эти биэрэр түгэнин билигин да ситиэхпитин сөп. Уонна атын регионнары кытта хаалсыбакка хайыахпытын сөп. Холобура, элбэх киһи этэр, кыаллыбат түгэн диир эпсииллэр. Олор ити 100% кыаллары мин бэйэм эппинэн биллим. Билигин хаха херин тыытын хаһыстыта интэриэһинэй ба момеҥҥа сылдьар. Ол курдук билигин хаҥа технология бу тыа тыа сирин ыччата, тыа сирин бизнеһа хаҥа технология тардыһан аҕан эрэллэр диэн чувствуйдубут биһиги. Э билигин интэриэһинэй ба кэмҥэ олоробут. Тыа хаһыстыта.